Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál preokupa ho inan isin-rua ne'ebé lakon vida iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba deskonfia mal prátika husi pesoál saúde balun. Mate ho bebé, tanba de'it pesoál saúde sira-nia atendimentu ba nia mak la'ós. Nune'e mak iha semana kotuk ami haree publika duni iha média, katak atendimentu husi pesoál saúde sira mak la di'ak, la tuir prosedur ne'ebé mak iha. Entaun, kauza inan bebé, inan ida isin-rua ho bebé tenke lakon vida. Akontesimentu ne'e la'ós iha Dili de'it, mas iha Iliomar mós, ami simu informasaun ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e atu hatudu katak, durante ne'e ita tau ema, ita tau ema la tuir iha nia fatin ne'ebé loos, entaun ema ne'e foun, esperiénsia la iha no inkompetente, ne'e maka kauza ema mate. Entaun ha'u hanoin katak Parlamentu Nasionál tenke buka medidas oioin atu solusiona problema saúde ne'e. Dalan ida mak horisehik ami halo diskusaun kona-ba inkéritu parlamentár.